Шымкентте театр ұжымдары ең таңдаулы қойылымдардың сахналық киім үлгілерін ұсынды. Бұл көрме қала тұрғындары мен қонақтарының театр тынысымен танысып, асыл өнерге бір табан жақындауға мүмкіндік береді. Шымкент қалалық әзілсіқақ және сатира театры көрмеге американдық драматург Нил Саймонның әлем әдебиетінің інжу маржанын айналған әуместерлер комедиясындағы қойылымдық киімдерін қойды. Спектакль қазақ тілінде тұңғыш рет Фархатбек Канафиннің режиссерлігімен сахналанған болатын. Бүгінгі енді біздің көрменің мақсаты, біз осы белгі қойылған жаңа қойылымдар, белгі қойылған жаңа дүниелеріміз осы біздің қойылған. Біреуі Нил Саймонның әуместерлер, екіншісі Задорновтың Күйеуіңіз сатыңшы деген, екеуі де комедия. Біз осы енді халықты біздің театрымызға жарнама көрсетіп, жарнама ретінде жасап жатқан мақсатымыз бар біздің. Осыны көрсін, елдер көріп, біздің жаңадан қойылған қойылымдарға келсін, көрерменді тарту есебінде сол мақсатта біз бүгін көрме ұйымдастырдық бүгін. Бекзат өнер ордасы Шымкент қалалық опера және балет театры репертуардағы ең қызықты костюм үлгілерін ұсынды. Қазақ опера жауһарларынан Мұқан Төлебаевтың Біржан Сара, Тасқын Жармұхамедтің Домалағаны, Ахмет Жұбанов пен Латиф Хамидің Абай және шетел классиктерінен Жузеппе Вердидің Ригалетта, Россинидің Сивильдік Шаштарас, Чайковскийдің Шелкунчик қойылымдарындағы киімдік эскиздермен қоса ұсынылды. Көрме ұйымдастырып отырмыз. Біз жерде көрмеге ұсынған киімдеріміз өзіміздің театрдың айтулы операларынан басты рөлдегі киімдерін көрерменнің назарына ұсынып отырмыз. Бұл жерде енді оның бәрін толығымен көрсетіп отқан жоқ. Біз өйткені ең ішінде халыққа киім жағынан көрнекі жаңағыдай ерекшелігімен танылатын киімдерді ғана ұсынып отырмыз. Ал Шымкент қалалық орыс драма театры киелі шаңырағында сахналанған үздік әрі көрерменнің ықыласынан шыққан ең танымалды туындылардың костюмдерін қойды. Атап айтсақ, ұлттық классикадан Әбілқайыр ханның костюмі, орыс классикасынан ревизор спектаклінің киім үлгілері және комедия жанрынан Цигарелли туындысының костюмдері көрермен назарына ұсынылды. Всех костюмы, конечно. Все костюмы у нас, конечно, заслуживают особого. Әрине біздің әр костюмдеріміз ерекше ықыласқа лайық. Дегенмен ең қызықты деген үздік деген туындыларымыздың киім үлгілерін көрермен назарына ұсынуды жөн көрдік. Қала қонақтары мен тұрғындарын осында келіп, өздерінің сүйікті қойылымдарының киім үлгілерімен танысуға шақырамыз. Аталмыш көрме 12-18 қазан аралығында әр театрдың ғимаратында өтеді. Театр сүйер қауым көрме аясында түрлі қойылым кейіпкерлерінің және әр кездегі киім үлгісімен таныса алады.